Umutwe wa M23 wabwiye Fdlr ko abarwanyi bayo bagomba gusubira iwabo mu Rwanda. Mu gihe iyi mvugo ikunze kuvugwa n'ubutegetsi bwa Kongo bubwira uyu mutwe wa M23 kugizwe n'abanyarwanda bityo ko bakwiye gusubira mu gihugu cyabo. Umutwe wa M23 umaze iminsi uhanganye n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Fardc gifatanyije n'imitwe irimo Fdlr. Uyu mutwe ukomeje kwigarurira ibice byinshi bitandukanye birimo n'agace ka Mweso wafashe ku itariki 28. Bamwe mu barwanyi bakuru ba M23 baganirije abaturage bo muri aka gace ka Mweso babagaragariza urugwiro n'ubwuzu bwo kuba bagiye kubacungira umutekano. Colonel Alfred uri mu bayobozi ba M23 baganirije aba baturage yatangiye agaruka ku mateka ye, avuga ko ari umwana wabo kuko yavukiye muri ibi bice bya Kicanga akahakurira ndetse akahigira n'amashuri. Yavuze ko yahisemo kujya mu mutwe wa M23 kubera ibibazo by'umutekano muke biri mu gihugu cye, kandi ko uyu mutwe yinjiyemo ukomeje kugira icyo ukora mu gukuraho ibi bibazo. Yagize ati, ndibwira ko mwishimiye kumbona kandi mukaba mwishimiye kubona Colonel ukomoka hano. Yakomeje avuga ko undi wese wifuza kuyoboka uyu mutwe wa M23 ahawe ikaze kuko nta muntu uhezwa, ahubwo ko wakira abo mu bwoko bwose. Colonel Alfred yagize ati, niba uri umumayimayi, niba uri EPCRS, niba ukomoka kwa Gideon cyangwa Nyatura, nimuze mutwiyungeho tuzabakira, nimuze dufatanye gukora akazi. Uretse bariya bita Fdlr, bariya ni abanyarwanda, bo bagomba gusubira iwabo, na bariya bitwa ADF naru batahi wabo muri Uganda. Uyu musirikare uri mu bakomeye muri M23 avuga ko iyi mitwe by'umwihariko wa Fdlr ari wo muzi w'ibibazo by'umutekano muke biri mu gihugu cya Kongo. Yavuze ko ikibabaje ari uko Perezida Felix Tshisekedi we atabiha agaciro, ahubwo akaba yarinjije mu gisirikare cy'igihugu uyu mutwe wa Fdlr kandi ari we muzi w'ibibazo. Ku rundi ruhande, ubutegetsi bwa gisirikare muri Kivu y'Amajyaruguru bwafunguye imihanda bwari bwarafunze. Kubera igitutu cy'abaturage bo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, ubutegetsi bw'intara bwiyemeje gufungura amayira yerekeza mu mujyi wa Goma aturutse hirya no hino muri iyi ntara. Mu itangazo ryashyizweho umukono n'umuyobozi wa gisirikare mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, Lieutenant General Constantin Ndima, yavuze ko yafashe icyemezo cyo kohereza abakora ubucuruzi bakoresha imihanda iri mu duce tuberamo intambara. Ubutegetsi bwa Kivu y'Amajyaruguru buvuga ko icyemezo cyafashwe na komite ishinzwe umutekano muri iyi ntara, ikaba inashinzwe urujya n'uruza rw'ibicuruzwa. Imihanda yari imaze igihe ifunzwe yafunguwe, ikaba irimo uwa Goma na Rucuro na Kanyabayonga, umuhanda wa Goma Sake na Kicanga na Kanyabayonga, n'umuhanda wa Goma Sake Kicanga na Pinga, ndetse n'umuhanda wa Goma Sake Mushaki Masisi na Warikare. Itangazo rivuga ko iki cyemezo cyafashwe kubwo kwita ku nyungu z'abaturage ndetse bazahajwe n'ingaruka z'intambara. Gusa ubuyobozi buriho muri Kivu y'Amajyaruguru buvuga ko ibyemezo bitangiwe ku mupaka wa Bunagana hagenzurwa n'umutwe wa M23 bitazemerwa. Kubera intambara, abatuye mu mujyi wa Goma bakomeje kugaragaza ko ubuzima bwaho bugoye kuko imihanda iganayo yafunzwe. Hari amashusho y'umusore yasakaye ku mbuga nkoranyambaga avuga ko gufunga imihanda yo mu bice biberamo imirwano ubuyobozi bwavugaga ko bikozwe mu rwego rwo guca intege umutwe wa M23, ariko bitabujije izi nyeshyamba za M23 gufata ibice bitandukanye. Kubwe ngo yasaba imihanda ko ifungurwa kuko iby'intambara na politike ntacyo bo nk'abaturage bibafasha. Iki cyemezo kandi gifashwe mu gihe abadepite bo mu ntara ya Kivu ya Ruguru basabye Perezida Tshisekedi ko yasaba uko akemura ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Kongo mu mahoro kandi intambara igahita ihagarara. Ku rundi ruhande, umutwe wa M23 wagaruje inka zirenga 1000 z'abatutsi zari zaranyazwe na Fdlr muri teritwari ya Masisi. Ku itariki 28 Gashyantare, abarwanyi ba M23 babashije kugaruza inka zirenga 1000 z'abatutsi muri teritwari ya Masisi zari zimaze gusahurwa n'abarwanyi ba Fdlr n'imitwe ya Nyatura. Ni nyuma yaho abatutsi batuye mu duce twa Katare, Kasheberi, Kaniro, Mema n'ahandi muri teritwari ya Masisi bari barimo guhunga urugomo barimo gukorerwa na Fdlr ifatanyije n'imitwe ya Nyatura na Mayimayi berekeza mu duce tugenzurwa n'umutwe wa M23. Amakuru dukesha imboni yacu erereye muri teritwari ya Masisi avuga ko abarwanyi ba Fdlr, CMC Nyatura na EPCRS
FCLS n'imitwe itandukanye ya mayimayi bahise babakurikirana ndetse babasha kubageraho maze babambura inka zabo zose bari bahunganye. Aba bakimara kugera mu duce tugenzurwa n'umutwe wa M23 bagaragaje agahinda kabo, bituma umutwe wa M23 ukurikirana abo barwanyi ba Fdlr n'imitwe ya Nyatura bahurira mu gace ka Kagunde muri teritwari ya Masisi. M23 yabashije kubatesha izo nka ndetse ibasha kugaruza izirenga 1000 mu gihe izindi zishwe ndetse izindi zikomeretswa n'amabombe n'amasasu yaraswaga n'iyo mitwe y'inyeshyamba nyuma yo kwamburwa izo nka. Umutwe wa M23 wahise usubiza izo nka ba nyirazo ndetse kugeza ubu abatutsi benshi muri teritwari ya Masisi bakaba bagikambitse mu duce tugenzurwa na M23 batinya gusubira mu duce bahozemo kugira ngo batagirirwa nabi n'iyo mitwe ikomeje kubibasira mu gihe abandi bakomeje guhunga bagana mu duce tugenzurwa n'umutwe wa M23. Umutwe wa Fdlr, umutwe wa SMC Nyatura na FCLS n'indi itandukanye ya mayimayi imaze igihe yibasira abanyekongo bo mu bwoko bw'abatutsi, harimo kubica, kubanyaga imitungo yabo ndetse no kubamenesha mu duce bavukiyemo. M23 ivuga ko mu by'irwanira harimo guhagarika ku karengane gakorerwa abatutsi muri Kongo ndetse ko idateze guhagarika imirwano mu gihe iki kibazo kitarabonerwa umuti urambye.